Unidos. Y lo digo orgullosamente, llegué de ilegal, ¿para qué más que la verdad? Y miren las bendiciones de Dios, miren dónde estamos, gracias a todos los... yo siempre creo en los ángeles protectores que nos van guiando por ahí en el camino. Y la gracia de Dios siempre presente. Qué increíble, qué grande es Dios, hermanitos. Dios es bueno, sí, Señor. Dios es bueno. Y bueno, pasaron muchas cosas. Después en México, recuerdo que andábamos allá en 1986, en una gira allá con Cookies en el norte de nuestro país. 1986, por ahí recuerdo. Entonces, llegamos a Torreón, Coahuila. Llegamos como eso de las 6:30 de la... Hola, hola, ya. Yo pregunté, ¿a qué horas es el baile? Me dijeron, a las 10. Era tarde. Aló, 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 aló. Ahí está. Déjame contar la anécdota, hombre, ya después de cortas. Dije, me voy a echar una siestecita, pues. Así que me recosté. Ahí está, ahí está. Oye, lo que son los años, ya se me olvidó lo que estaba contando. Entonces llegamos 6:30 de la tarde, una siestecita, y empieza a merodear una melodía ahí en mi cabeza, insistente, una melodía ahí. Y pues yo cargaba con mi grabadorcita, pues empecé a grabar esa melodía ahí. Y hubo un poquito de letra, una frase, otra frase. Total, que ya no puedo dormir. Y dije, bueno, caray, ni hablar. Pero me sentí tan contento porque algo me decía que era una canción importante, es un regalo de Dios. Llegó en ese momento de cansancio. Y bueno, lejos de hacerle caso a nuestro cuerpo, pues le hice caso a nuestro interior, al corazón. Y escuché esta canción ahí en mi cabeza. Y bueno, es un regalo de Dios. Pues ya lo sé, me dicen, aló, me dicen algo está sucediendo afuera, pues ya lo sé, pero... Y bueno, para no hacerles el cuento más largo, más espero que se oiga bien antes de cantar esta canción que fue la que surgió ahí